To hi hobor sikko dai? Aja gorong bej bej guri gom ago. Karon din ikkun olode tomar. Amane to sidi oi jiyegoi, amane din sej. To icche ekkan hoda hom, siyan olode Larma hoja ninei. Muiyo olode Larma hoja. Sunyonge Larma hoja manuchun bele hi sangadik olode rag. Te mui do mone goronge mui sidikke rag noi parapang. Aro olode Larma hoja un bele hi hobo, hodani honodin mide nei, sob somoi olode thidi. Mane mide golai olode Larma hoja un olode hoda hoi no janon. Iyan ekkan olode sotto proman age. Ama murubot jikko Larma hoja agon ama bongso un, hodani siyonge ekkayo mide nei. Manche do hi hobo, noniye guri olode mide guri norom golai olode hoda hon. Sikko dongo, bebe, mama gulo, sikke guri mane olode nagor nagor guri hoda hon de. Nadinore ok, guro beyore ok. Mui siyonge amayo Larma hoja un. Hono din olode hi hobo, sikko dongo dagode no sunong mui. Te hi hobo, Larma hoja un, mileun abar ekka hi hobo, hottal. Hintu joto obode jitto. Ar morottun rag, hintu rag. Rag de hintu mok lole ekkore hi hobo, bujjittun bek hok, edikke tane mokko nangede, edikke. To bolok, tumi Larma hoja morot lole ekkere no tubiba, ekkere jitte thebade jitte. Hintu more pele jar hobalot ekkere hi hobo, agajottun jikke guri baj pore sikke guri puribo. Mui hintu ekke idikke manucchun sangadik. Ek hoda mor olode, ek hoda joban, jiyan hom siyan. Oh, toma idu, toma poriyare Larma hoja hone hon dokke, toma sagala Larma hoja, Larma hoja do bohut jagat agon. Toma Larma hoja hon dokke ekkana janeyo de. Hamakkai guri janeyo. Thik age.